Bonchauvin nilhah pha. Pathen in phat pha eipeh jiuvin, damsel in kimu thei uvin. Pathen henga kipa thu lhut masa u hitin. Thu chunga mipin nang kihoukhom uva, toh phat man jong kati nom pon, katoh ding lom u khat kan toh uva, pachatna neibol u hi nachung uva kakipah mong mong e ti kan phongdoh nom in. Ajeh chu extra katoh phat u jong ahipon. Inam uvin gentheina, that mei a pat a chule that chimit kigotna ito u ahin, inam u gentheina hi that mei a kipan ahipon. Masanga pat a ichan ding lom u chang louva ikikoi u, MLA ho jong, CM ho, CM noiya kithol hat hat chu chanvo themkhat akhin lhahpi nau. Mipin ichan ding lom u hi. Hiche Manipur State hung kisemdoh a pat a hi ichan bulhing kha lou lai u ahin. Hiche pumpum a chu intho intho uva, hiche bana chu ichan diu adol ipeh lou ban uva, ngoh lou tin chenga, mitmona tin chenga, drug a kivei, Meitei jong um, Naga jong um, Pangal jong um. Eiho ho chu a player aneo penpen ho ahi nalai. Ahivanga anam pumpi a drug a kivei a ikisei u. Thalchoi lala a phapen chu eiho thalchoi ho ahi. India suhkehna dia seilou u ahi. Eiho chanvo ding bou neipeuvin atiu ahi. Meitei hon India pat a achom a pot dinga thal achoi u ahi. Naga hon India pat a achom a pot dinga thal achoi u. Ahile ipi bola India gam kivaihomna ja pen le kitata ding pente chu itia hi kibol u ham? Hitia chu igel lai le lunghan maithei u ahi. Ahivang tunia kasei nom chu politics a hite se hon anem lai lai kikhoi ti khat um ahi. Ipi bola India kivaihomna noiya lunglhaisel a achanvo akipeh pou ahile um nom ho chu India sukeh kigo ho sanga chu kingailu mo jo ham iti ahile, ikito lou jeh u ahi bou. Ikito lou jeh uva ichan ding dol lou. Mi nei chu lhahpiu. Ichan diu 100 lah a chu 30 ham khat ilamkai ho khat le ni apeh u ahile, nam thalhenga ichan diu, ichan bou diu jouse chu ina jo lhah jing kei jeh uva, tunia min iti noise u ahi. Tunia kaloite ni aumlou ho min pha dang kating, Pu Chinlunthang ahin, Pu Letjamang ahin. Hitabang politics chu khel taute tiu ahi. Ichan diu alhing kei, ichanna diuvin politics bol taute kiti ahi. Hiche hi atijatpiu ahi. Ajeh chu mipi khahdoh tahtah uva kitoh chet a ichan gou ichu phat ule koimacha kham thei umlou ahi. Tunia jong eiho le eiho kilhim lha da leu hen. Guwahati a kihoulhahna banga chu Government of India in jong agel ding ahi. Ahivanga chu aning langa phatchomna hol in phat uva chu nampi ni banga ipohnat lou ahi na. Ahinla, hijo a Pu Chinlunthang in asei bang chun, doi le tup, len khat, kicheh tah khat in neinau hi kum 3 ahi bep nalai kiti jong kijou lou ding ahi. Iboi til lai uvin kana sei jin, SA, ahilou le Union Territory kiti chu jing le thai a hung peng ding ahipoi. Naosen khat apen ding jongle lha 9 anun avop ahin, gam tum khat ahung pendohna dinga chu ikitounau ihatsah jing pe diu, ihatsah be cheh diu. Tunin, no, mipi ho, nalung u lha mai thei hi. Ahivangin, ken, kamu dan hin sei leng, kalung alha poi kati nom ahi. Ipi jeh a kasei ham, masanga MLA ho jouse, ichanvou diu jodoh a minister kichu a, ana lhaisoh kei uva, koimacha nimacha isei lou tunia, hitobang bol ho chu mipin condemn ibol thei tau chu, ikhantou tau chu. Masanga MLA ho le thingnoi ho toukhom a, CSO ho toukhom a, inam khankho diu aseikhom kha lou piu chu. Ivangset jeh u jong himai thei nante ahinla, masanga ibol kha lou, ibol pat nau hi a. Hiche la chu khat le ni ana lhahsam kha jongle, ipi bol a ilungneo diu ham? Maban inei u ahi. Maban inei u ahin, mipin, mipi thalheng ding chu ipi basis a ilhen diu ham ti chu nam mipin igel u ngai ahi. Tunia lai hung kikhom ho cheng bou hilou. Phung le chang a ivet nalai diu ham, sum le pai a ivet nalai diu ham, ahilou ahile, igam u khat tundohna dinga panla thei ding ho, mipi thalheng a isol diu ham? Nam mipi jouse ikigel phat u ahi. Hichea chun lunglha pou hitin, Government of India noiya kivaihomna chu um ihiuvin, election hung um ding ahin, mipin, mipi lungdei dinpi ngam ho le angam lou ho. Mipi thu, mipi thu thu ibou chu. MLA ho chu mipin nilhen doh lou ahile, imacha kahi lou piu a. Hichea chu thal kicha chea MLA ilhen nalai diu ham? Sum a lop jeh a MLA ilhen nalai diu ham? Kaphung chanpi, kachang chanpi ti jeh a MLA ilhen nalai diu ham? Hichepa hi mipin ikhel phat u ahile, min ija diu, min ija phat u le ichanvou ichan diu ahi. Tuchungin BJP High Command hon Aizawl a pat a kahung hon le, Henglep MLA Pu Letjamang in, keiho kidai ngai mong kahiuvin. Facebook a clip khat kalhadoh jep le asang kasar in, kamin aphah, ipi ham khat a eioimo laitah khat ahung ging jep in. Kapupa hi agitlou lheh vanga, ipi bola mi jousen eiti attack lom lom mo tin atot in. Kahin seilona chu, atu chunga meeting dinga kiche khom cheh a, Kuki MLA ho sese toh, Kuki Zo MLA ho sese toh, pung 3 a kimu masat ding atiuva. Achekah lah chu, pung 1 makhai le nang nachangin hung phot in, eiti kit u. Ipi thu ham tia kache ahile, ahipoi. Nang dindan jong kahe nauvin, atiuvin. Sir, kei dindan ahipoi, kanam dindan u ahi. Nang dindan jong kahe nauvin, ahin, party a kigelkhom chu, government joh hi sem masau hitin. Panmun tuh thei thei jong tuh uvin lang, chuphat le chun na solution u chu holkhom ute kiti ahin, atin. Sir, hitia kitepna hi election masanga jong um ahitan, ji tho a umlou ahile, kapan theilou diu ahi tia, kitoh chat a dinmun kalah u ahitan, kei dinmun ahipon, kanam dinmun u ahin, ken kakhel theilou ding ahi kati. Ahile chuphat chun, ahutile nang dinmun ati thotho in. Hutile nang dinmun akiche tan, pung 3 a naloi ho toh kakimu diu a jong chun hung jao da tan eiti. Min hung jao da tan tia kajao teitei jong chu ithei kit lou ahin na. Chua chu Pu Lenjamang toh kakihouto na, nang kajao in lang. Eiho condition ho discuss ding ahile vang chun, paten pan in lama in lang, ahuti loule, aman jong seiyin, Legislative Party leader lhen ding hile vang kapan lou ding ahi atin. Hichun pung 3 a meeting chu ana hen den kigot teitei vang uva chu hung jamdoh ahitan mai. Ale chu party ho mi bol dan hi kicheh lou hi uva mi kou a hen som a, a meeting chu khonung le hichea jao ahi tia hi phon khum ding atup u ahin. Henglep pa jong mi chalak tho ahin. Amaho chalak a la pong e ta hung doh ahin. Chuchun tunia isei nom pen u chu, lungneo pou tin, masanga ding. Tua jong hi lhepna jat jat ahin bol nalai diu ahi. Mipi hon, tunia MLA, minister la ho, idem uve, ilunghan khum uve, power ahin choi phat ule, akom uva maipha iga hol diu ham? Chuchu mipi khut a um ahi, MLA ho khut a um talou ahi. Power ahin choi phat uva, sum ahin choi phat ule, election kit phat le, ilhen doh kit diu ham? Mipi khut a um ahi. Chuchun, itu ichate uvin, 3rd May a pat a, itehse ho, alhai thei lou sa jong, tha dinga adel jeh uva jam, nupi agai lai jong jam, bang sang tah tah jong, lungdon khum kha mana, bang sang tah tah jong, nupi gai lai jong, kal ahi. Hiche ho chu election phat le ihaimil diu ham? Ipi bola tunia chu nam kihouna toh kitoh louva, mi ijat ham khat iche u ham? Mipi ho, ijeh a isei u, thal kichat man ham, phung le chang jeh ham, sum a lop jeh ham a, thalheng isol lai seuva, hitobang chu um um jeng ding ahi. Hitobang umlou ding chu mipi khut a um e kati nom ahi. Achaina in tunia nam ngailutna jeh a, eite a um khalou kiti le, Keiho thum nei tilkhou nauvin ka lauvin, ahung khom jouse, chule hung lou jongle, hitabanga pachatna social media hihen lang, hoilai lai jongle, ka bol ding lou u, ka bol mai mai uva, hichana nei choisang u hi, nachung cheh uva ka kipah e tin, chan chun chai tange, ka kipah e.